Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik kembali ketemu saya di channel Matar Bicara yang terus menayangkan cerita-cerita masa lalu, cerita-cerita gaya Betawi yang mudah-mudahan mengasihkan untuk kita tonton. Kali ini saya bercerita tentang suatu ketika saya, Ucok, Ricky main nginep ke rumah temen yang namanya Rahmat di kawasan Puncak. Emang sih nggak di jalan raya Puncak, agak masuk dikit, cuma jalannya rame lalu lalang kendaraan. Suatu saat pagi-pagi saya lagi ngaduk kopi, nyiapin kopi buat Ucok dan Ricky. Pas saya bawa di nampan, kok kelihatan dia pada ribut, betegingan, kayak orang berantem. Kenapa itu ya? Dalam hati saya keluar. Tapi kelihatan Ucok satu tangannya nunjuk-nunjuk ke atas, yang satu lagi taruh telunjuknya ke samping kepala, kayak orang nyuruh mikir. Saya keluar, saya datang, nih ribut-ribut ada apa nih? Saya bilang gitu. Oh iya bang, begini bang, kata Ricky. Ucok nih emang keterlaluan, sok tahu. Iya tapi urusan apa, kata saya. Jangan dengerin, kata Ucok. Dia bodoh, sok mikirin dirinya doang. Kalau dia kaya, bahaya tuh bang, nih orang nih, temen nih, satu. Iya, omong-omong urusan apa? Ricky angkat suara. Begini bang, tadi kita mandang tuh keluar. Itu ada tanah kosong, ada kebon, ada bangunan-bangunan yang berantakan, yang kayaknya udah nggak dihuni. Saya taker, saya hitung ada 20 hektar. Terus kata saya bilang mau Cok, gua kalau gua yang punya nih, gua bikin, gua rapiin, gua bikin villa-villa. Ini luas nih Cok, kira-kira 20 hektar. Gua bikin villa-villa, gua bikin teman bermain, gua bikin tempat wisata. Terus pokoknya bakalan gua dapat duit banyak deh kalau udah begini. Oh begitu, kata saya. Langsung Ucok sambar, nggak bisa, lo mikirin diri lo aja sih, lo pengen kaya sendiri. Lo tahu nggak bikin villa tuh jangan sembarangan. Lo sama aja nyiapin tempat buat orang bermaksiat. Nggak bisa Cok, kan yang nginep sono keluarga-keluarga, dan ada tempat hiburan, ada pengamanan, ada satpam, segala macem. Pokoknya gue pengennya kayak gitu, lo nggak usah mikir macem-macem deh, kata si Ricky. Iya sih, tapi otak lo otak duit, pengennya kaya terus. Saya tanya sama Ucok, kalau lo gimana Cok? Kalau nih gua punya, itu kan ada bukit tuh naik ke atas. Gua ambil tanahnya gua jualin sama orang-orang yang mau bikin villa, yang mau bikin pembangunan itu, kalau perlu ke Jakarta apa ke Bandung. Terus kalau udah digali 10 meter dalamnya, gua tarik tuh kali tuh di atas tuh ke situ. Jadi aliran air itu menampung, nggak lagi banjir ke bawah. Terus ente terus-terus mulu, enggak, kata saya, pengennya jelas ini urusan kayak apa gitu. Iya, biar kata kita dapat duit, tapi kita harus punya jiwa sosial. Kita jual sama Pemda ini supaya dibangun waduk, dibangun danau, dan bisa jadi tempat hiburan orang rekreasi kemari. Dan Pemda juga kan bakal dapat duit. Nah, gua kan jiwa sosial gua ada tuh, gua nggak jual mahal. Yang penting rakyat warga sini nggak kebanjiran. Nah, aliran sungai disodet, dibelokin ke sono, ntar dikasih jalan lagi keluar. Kita bikin macam-macam. Oh begitu. Jadi lo nih berdua, kata saya nih, maksudnya sebenarnya apa? Emang tuh tanah udah bakal dijual, dan lo duitnya dari mana mau beli? Diam dua-duanya. Ucok nyalain rokok, Riki nyalain rokok. Ya jawab dong. Begini kata Riki, ini kan umpama kalau tanah gue. Urusan gue dong, duit-duit gue mau gue apain, terserah gue dong. Ya nggak? Betul kata Ucok. Iya kata saya, sebenarnya lu duit dari mana kalau? Ya Allah ya Robi, tiba-tiba mereka ngomong berdua bareng. Ente ini otaknya secuil juga. Ini kan umpame kate kalau entu semua jadi tanah gue, kata Ucok. Bener bang, begitu. Oh, akhirnya saya paham. Dari tadi lu bertegingan, kayak orang berantem, ternyata soal pengen dijadiin apa itu tanah yang ada dalam hayalan lu. Hayal mulu. Nggak apa-apa bang, kata Ucok. Ngayal jangan tanggung-tanggung, yang tinggi-tinggi. Masa kita beli tanah 100 meter, ini 20 hektar bang. Kali aja kesampean. Yah, udahlah Cok. Mendingan lu pada mandi dah, udah siang nih ya. Udah sana-sana bubar. Hayal mulu. Pakai ribut lagi ya. Udah berangkat ke belakang. Begitulah cerita saya pada suatu hari di daerah Puncak. Assalamualaikum.